Nyontsi mridungao harumwa zinyido zahe Chaîne Libre de Comores, Light FM, huwaswili shabakati l'internet ya nyontsi mdjoka hundra bahati mridunge apvenge uharumwa ye site nkuu yahatru yaheze habari zahatru za Komoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo rihundru o wakati makhsusu hama ndo una zilera kama alada hama ndezi, opvo ikao usuka usurenga zenyido zahatru zinu ili rizinika o wakazi wa Komoro ili rizinika wandru wekao rihadisi pvwadzima nao, randzi wandru mafanya siasa wahe yontsi, wandru wahe société civile, na haini itrengo itsuka lontsi, sihumika uharumwa zenyido zahatru zinu, ili yadjeleze uharumwa ye masuala itsuka yontsi, leo suhenda makati riyadhukuru. Na leo rihundru bahati ne zilera hama ndezi, yasi uhadisi pvwadzima na Abdallah Mohamed Mansour, wekao nde conseiller politique, wa directeur du cabinet. Wa directeur du cabinet, wekao leo ndo rahundra ibahati, wekao ndo rahundra na pvwadzima na izi nyakati ndezizo. Mtukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani, wekao ngwaridungao emakati yanu, na udjoka hundra bahati waridunge baadhi ya pvanu. Marhaba. Marhaba, handani ndo ushukuria o wa Komoro, ni wabushuria khairi, ni hupveshele marahaba mwanama Ibrahim, ikao de cabinet chargé de la défense, ni mbushuro ni bo wa Komoro, ha ujimlifu hanyu, rangu nda nyi mlo hunu ndani, na nyi mlo pvondze mwe Komoro, ya ukaya ntsi yahanyu ngiyo harumwa amani, ngiyo harumwa usalama, na haini ujihundru harumwa ze hazi kawaida za kidaula, ni ze hazi kawaida za kinafsia, Mwenyezi Mungu ajaanlie mredjei harumwa malaho matukufu, ranyi nda nyi mlo hunu ndani no pvondze, ni mwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji holiho ndaula wakati wekao leo hurukubaliya bo Mngu ahipvendza ya hudja rihadisi pvwadzima nawe. Handani, ngarudjo udhukuru harumwa le suala lahusu emaesha madziro wekao ngaremao ye mkazi Mkomoro, maesha wekao hata mpaka ndapvasa, wandru ngwalindiyao, baadhi yaho wakazi wa Komoro ngwadjuzisao le suala linu ya ukaya, o muda ndaupvi emaesha yanu yadjohenda alaala yarekebeshehe oharumwa yentsi, eka mndru hantsi yahule mba hindru, yashinde yaihule he namna wekao nde ladhimu. Conseiller, hudjumwa le suala linu. Marahaba mwanama Ibrahim. Ndukana, harumwa le suala lahe maesha, yapvo ujimlisa, ya ukana, e namnadje sirikali djipangao usoni mwe maesha ya Mkomori kamili. Rangu ndeze biashara, hudja ze, wo ununu, hudja zontsi pia. Ye raisi wahe daula, ha utrende ya sirikali, ikao ngamdjuao uka sirikali ya ntswa nyumeni, ye hadafi yahao ndo ushinda wafanye namna hata ye Mkomori ya sante ukana nge harumwa ntsi ya handani ya amani, harumwa ntsi ikao haini ya hutadjia udjo shiparisa, nana yashinde yahule hini mba hindru ikao ndo yadjo uiparisa. Sha kabla yapvo, ngamdjo tafsiri décret mbili zafanyiha, o msafara wa mwiso unu ni raisi wahe daula. E décret ya mwando ndo ke raisi wahe daula mwanama Ibrahim hapara ye mawakala. Harumwa hazi za kikawaida, hazi ikao ngwaona kenzuru. Iyo nge tsongo udja harumwa ye maesha. Naam. Mana harumwa ye nukta ya mwando ndo ukao wende wafanye baina wambwao, waredzitso harumwa inu yambwao nde budget yahe ntsi. Donc, ye budget yahe ntsi, iyo ivotewa, ye irumilwao nde ya 2024 jusqu'en 2025. Ama, heze nukta za sharia, ne namna ye maesha yaliyo, ne namna mo hutadjiwa wa Komoro, ye raisi wahe daula, hakana haki yapare mawakala wahatru, wende waredzitso, ili wangaliye, e namnadje, ye budget rectificatif ya ladhimu ipariane, ili ye maesha yahe Mkomori yashinde yalingane. Mana ngamdjuao ukana, ngapvo baadhwi za avancement za ntozo twandziani, za uswe mafundi, ya unda la maesha. Mana ye raisi wahe daula, ndo ukana ye hadafi yahahe, ye mndrwahazi wa daula, ne mndrwahazi wa nafsia, yahundre maana yahundre natija usoni mwa ye hazi ikao ndo yafanyao. Sha wadjau ye raisi wahe daula ngu privilège, ani ngutsauo ye mashirika ya kinafsia yashinde yende mbeli. Ya pare ye communauté wahatru walo pvondze, reka ngwao Maroc, reka ngwao Arabie Saoudite, fadhalika walo harumwa ze ntsi za Europa, wadje wa investisse pvanu. C'est pourquoi ye raisi wa daula hawa recevoir djana ye diaspora, nana ye mashirika yahusu ndrongoo za biashara, wakapvo, wapvudja ne mawaziri concernés. Donc, yeno pvahanu ukana, harumwa ye nukta ya ukana ya pare assemblée, ili wende wajadiliane baadhwi za nukta za sharia, zahe ye budget, ye loi de finances rectificative, yo nge ndjiyao harumwa ye maesha ya Mkomori. Harumwa ye décret iyo, ye raisi wahe daula, bo wa Komori hapara wadjau, ye mawakala wahatru. Ikao wabuwa ye session extraordinaire usiku wa leo. Ngwaona 15 jours. Wende watwaliye tsena yahusu ye loi yahe ze voti. Parce que ngatsi hali pvanu mwanama Ibrahim, ngarindo ratsaguwe ye mawakala wahe ntsi yahatru, nara ratsaguwe ye maberi wahe ntsi yahatru. Donc, ika wadjibu ye raisi wahe daula ya pare ye assemblée, parce que ze voti ngazidjo urolwa à partir du mois de janvier. Sha pvo ngapvo mwanadamu ikao à partir yahe décembre 2024, ngudjihundro na maha ya uvoti. Yapvo ladhimu wafanye recensement ya mini, ile raiya uwo, ile shababi uwo, yadjihundre harumwa ze bureau de vote. Nana ngapvo ye code électoral, ladhimu irwa dzitso. Ili ze voti zidjoka hudja bo wa Komori, zike harumwa transparence, démocratique et inclusive. Haina raiya, ulona maha ya stahiki, ulona ye djitihadi ya stahiki, ulona ila nukta ya ukaya ladhimu yende harumwa ze voti izo, yashinde yahundre nukta sharia, impermettre yende harumwa ze voti. Du, yapvo mwanama Ibrahim, ndja échappé suala yahusu ye maesha he Mkomori, sha yao pia nde maesha. Parce que eka ngasina institutions zilo fiable, hama nde namna départ ye raisi wahe daula yandisa. Yapvo institution fiable, nde eka ngasina gouvernement fort, hama nde yantsiwa, ikao ngetrendewao ne secrétaire général du gouvernement, ne waziri wa mwando, ikao ye décret iwonesa ze fonction, ani ze hazi zahao, pvamwedja na huliwa ze directeur de cabinet chargé de la défense. Ridja rihundru Assemblée nationale ikao ngiyo pvanu, ngiyo fort, edjoka hudja tsena ike fort, ike transparente, inclusive, yapvo ngwandro watwaliye e parlement ne gouvernement, e maesha yahe Mkomori. Donc, yapvo tsika udjimlisa nambe ukana, wananyasi mawakala, mwingi wa 15 jours, mwangaliye ye loi de finances rectificative, mdjiye mbe dzitso wadjau, harumwa ye code électoral, nana ye processus électoral, ikao ngariwombao Mwenyezi Mungu. Hama nde namna ye raisi wahe daula ze fikira alo nazo, ndo ukana ike transparence, démocratique et inclusive. Mwanama Ibrahim, ntsina udjuwa udjuwa ze décret ikao itsatole harumwa ze nyido zahanu. Nande décret yaka huonesa le fonctionnement yahe secrétariat général du gouvernement. Inu ikeja, ani inu ya nisahale. Parce que eka ngasi harumwa régime parlementaire, pvoka waziri wa mwando, le premier ministre, hahana nukta ya sharia, impermettre uyende yadjitekeleze confiance ya harumwa parlement. Karitsi harumwa gouvernement parlementaire. Sha ngasi harumwa ikao ye raisi wahe daula, il est le chef de l'État. Du yapvo urenga baadhwi za nukta za sharia. Hazinika ye secrétariat général du gouvernement, hazinika ye waziri premier. Ikao wandru wanu waili, wanu wandru watukufu. Hudja wamwidjane mze wahangu, directeur de cabinet, ikao nde ulona ye jukumu ya hutsabusa ye cabinet, ha ndzia za ki administratif et politique. Youssouf Mohamed Abel. Sha eka udjo angalia ye couple ya wandru wararu wanu, ye triangle inu. Nana nde waziri premier, Docteur Aboubacar. Ye tarehi yahe ngiyo yapvo, eka udjo angalia. Parce que mana raisi yamtsauwa, yende yarenge énergie, ngaridjuwao ze problèmes zilo harumwa énergie, we twabibu. Hama nde namna raisi yatekeleze hutuba hahe, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ya ukana ye raisi wa daula, uyatsunguwa Docteur Aboubacar. Sha ridjuwa efficacité ya Aboubacar, ne rigueur ya Aboubacar, waziri wa énergie. Ngaridjuwao ne compétence yahahe. Mana harumishi harumwa wakati udziro he ntsi. Et il était comment ? Il était le directeur général wahe santé publique. Wakati wa udziro wa uwade wa coronavirus, wahe covid, ikao ye raisi wahe daula, heze, iho ntsini mwa uongozi wa wizara ya ho ununu, no ntsini mwa uongozi wa directeur général wahe santé, ikao nde ulo ministre wa énergie, hafanya namna hata wandru washindi wadji en sortise, kapvadjaka mauti zindji zapvira. Yo efficacité yaifanya Docteur Aboubacar, ikao nde ministre de l'énergie. Hatsanganyiha ne secrétaire général du gouvernement ikao, woyi Nour El Fath. Ikao ika leo Nour El Fath ngena hukuma, ani ngena hutwamu hama nda zila, istahiki secrétaire général wahe sirikali. Sha tsena yimstahiki parce que ye mengoni mwa ina Youssouf Mohamed Ali Belou, waka huponde ye programme présidentiel inu yambwao le renouveau. Handjiyo midjini hunu, handjiya harumwa emidji yahatru, harumwa edaula kamili. Haangaliya enamna ye maesha ya Wakomori, hakanda ino Wakomori, harenge noti. Yende ipanga inu yambwao programme de renouveau, ikao ndo raisi yavotewa en 2024 à 2029. Donc, eka hankiwa ya coordonner, eka hankiwa ya évaluer baadhwi za direction, baadhwi za mawaziri, parce que ngasi harumwa régime ikao, le chef de l'État, il est le premier, le président de la République et en même temps le chef du gouvernement. Donc, yapvo eka harenge hutwamu hama ndizo, hanike administration, parce que le secrétaire général du gouvernement, wo nde ulona administration publique. Wo nde ulona ze hutwamu za administration. Donc, yapvo mwandzo neleze Wakomori ya ukana wakati wa ukana ye maesha hanyu yaparihane, yandiso parihana rangu 2016 hata leo, sha hapvaha yendjeza shiwo, parce que owandru ikao ndo wapanga sirikali. Reka nde secrétaire général du gouvernement. Reka nde directeur de cabinet wa chargé de la défense. Reka nde ministre premier, wo wandru ikao wahushinda wendese ye musique gouvernementale, ili ye gouvernement ishinde irenge zila hutwamu, irenge mahutadjio yaho Wakomori washinde wendese. Donc, ngapvo pôle zindji, secrétariat général du gouvernement yankiwa, ça c'est mérité, parce que il est le seul, le secrétariat général, yo ndo mahala nikao, wontsi mawaziri ladhimu wapvehe ze barnamaji zahao pvahe secrétaire général, yaweshelezeze osoni mwa ze hutwamu izo. Donc, zinka zidja pvanu leo, sha au moins depuis 78, depuis 75, rarenge indépendance, entsi yahatru yandjia harumwa o gouverner, harumwa indépendance yahatru, sha au moins wakati tsoka na premier ministre, mais c'est le secrétaire général du gouvernement, wo nde mdru ikao ngwangaliyo hama nda yinu yambwa ukana nguvize ze actes za arrêté zontsi pia, rangu nde arrêté ya gouverneur, yahe ma gouverneur, rangu nde arrêté yahe ma ministre, c'est bien normal, parce que c'est l'administrateur central wahe ntsi yahatru. Encore et encore bien, ngeviziwao encore no budget, parce que c'est eux qui contrôlent le budget de l'État. Donc, yapvo eka pvwadja arrêté, quelle que soit ne puissance yahe mdru yaitowa, sha iladhimu ivizewa, un, administrativement, wandru wadjuwe. Est-ce que ye mdru woyi ngena compétence technique et politique ya ushinda afanye hazi inu montsi? Yapvo iladhimu ye secrétariat général du gouvernement ivize. Yapvo iladhimu ye budget yangaliye, iretitse sur le budget de l'État. Parce que bayi ketsi fonctionnaire. Sha ilazimu yangaliwa ukana emndru woyi ngaridjo ushinda rimlipve. Du, yapvo ngamparo wa Komori, ngamparo wontsi pia. Rihime itifaki, surtout nde jeunesse. Surtout nde jeunesse ikao maudu etwamaa hatru ngwaoniyo, wahimilie ese sirikali ikao ndo Saidina Raisi yaipanga, parce que ngiyo ngedjibu ye mahutadjio ikao nde raisi yatsahao, ikao ndo Wakomori mwayahutadjia, rangu nde ze voti za 2016, hudja ze voti za 2019, hudja ze voti za juzi. Nimpareni bo Wakomori, ya uka le temps est venu ya hurenouveler harumwa ye assemblée, tsi uka ngari renouveler ye assemblée, la. Ndo uka ye makandida wadjo utsaulwa ne parti présidentiel, rishinde, ridjibu, riwavoti ha windji, ili wa accompagner en 2024, 2025 à 2029, ye madéputé wao wa accompagner ye gouvernement, ne ze fikira zahe raisi wahe daula. Donc, mwanama Ibrahim, haundjia harumwa le suala laho en résumé, ndo ukana ye maesha he Mkomori, yo parmi ne ze hadafi zahe sirikali, minhu hautrendewa ne raisi wahe daula. Parce que eka uangalia, riremwa ma, ani ye daula ye dunia iremwa mashene mendji, no ye Komori irésister. Parce que ze fikira zahe raisi wahe daula, ndo ukana ye Mkomori yashinde yatrende. Wono wandru wafanya mashuhuli hunu. Wono namna ya ambiance iliyo, Wakomori waliyo. Pvanu ukiri ukana mapesa kakuhundre mba hindru. No kapvatsi mndru yamba ukana hafanya mashuhuli, hata hantsori kedja parihana. Hau hafanya mashuhuli, hata hankuhu kedja parihana. Hata haini mba hindru ya consommation ikao ngefanyiwao harumwa ye mashuhuli yayo partout dans le territoire national. Yo alama ya mwando yahe positivité yahe raisi wahe daula ne sirikali. Ndo ukana kweli ngizo ani. Sha si tsi ndo ripangao, si tsi ndo rilimao, si tsi ndo rifanyao ze nkuwu zila. Yapvo apvaha ilazimu pvwake politique ya production. Ikao itrwa ndziani ne raisi wahe daula, itrwa ndziani ne sirikali, minhu nde wizara yahe agriculture, ikao ngamtoso, mana ngiona ye mwana ama mwandzani wangu, mwanashe wangu, Docteur Mbandala. Ikao c'est un spécialiste en agronome. Donc, yapvo eka ridjo angalia ya ukana, owa Komori, ye maesha hanyu, ndjahara ya ukana, ze prix ngizo zindji. Sha ye daula ngefikiriyo, ye daula ngiyo harumwa fikira ya huona namnadje ya lazimu ritre ndziani ha uharakifu. Hapvaha, inu yambwao SMIC, inu yambwao SMIC horaire. Ani lo ukana ye raiya yashinde yalipvwa namna ikao ngedjo shinda imbali ye maesha yahe. Sha iyo c'est pas, ani iyo programme ikao ye raisi wahe daula ngeniyo. Djeli ukana ngiyo ni programme ya raisi wahe daula yahusu ye SMI. Ikao isa indja ndziani o problème technique. Na yo itrendelwa wadjau wakati ye mwanama, Docteur Aboubakar, ikao nde ulo ne ministère de l'énergie makati yanu, wakati yaka directeur de la santé. Donc, apvo mwandzo nambe hindri. Mwandzo nimwambieni bo wa Komori, hama nde suala ye mwanama journaliste, ikao c'est un journaliste, ikao mi humsomi, mi humtosa, wapoze usoni mwe maesha wa Komori, kweli ze bei ngizo, hein? Je ne peux pas dire itso ndiyo. Sha omwe produit nge parihanao mwanama Ibrahim. Parce que kudjafanya misafara yahawo. Wenda harumwa mashuhuli uya couvre, wambwa wangu wafu ha ndzala. Wambwa wangu wafu ha hudu. Nana mwambioni bo wa Komori ukana ze nkuhu zihulwa zindji. Sha ye produit carné, toujours ye sirikali ngiyo dzitso ya ukana kena uparula harumwa zinu. Daike mashuhuli yahisa. Ngamdjo hundra ye nkuhu yahanyu mhule, ngamdjo hundra shera shahanyu mle, ngamdjo hundra ye produit de première nécessité, daike iconsommé ha windji. Juin, juillet, août, sha mtsikane hadja ukana ye rentrée hidja. Wananyasi wa rentrée, ye mashuhuli yaziya, sha ye consommation ngedjo endelea, na ngari ubo Mungu. Hasibabu nde jitihadi yahe sirikali, ha hutrendelwa ne raisi wahe daula, ha hurengwa mfano ne directeur de cabinet chargé de la défense, Youssouf Mohamed Ali Belou, le secrétaire général du gouvernement, watsina udiwaza, ye mawaziri wabaki, waziri wahe mali, ikao ngamtoso ye mwanama Abdourazak, nane mawaziri pia, ngwao harumwa dzitso dzima ya ukana ye maesha he Mkomori, à partir ya ukana ye mashuhuli yahisa, ye rentrée ifanyishiha, she Mkomori yatsikane produit yadjoka hwitsa, reka ndrovi, reka ntsohole, reka nyama, nde haini mba hindru ikao ngarirengao pvondze hudja hunu ndani, kena udjuwa ukana kake kaya, ngedjo ukaya, mtsikane hata harara, parce que ze dispositions zirengwa zontsi pia, ili nyi wa Komori mshinde mwenshi harumwa ye maesha, nana ze dispositions za hupvunguza ye inflation yahatru. Ani nde ze bei ndziro zilio harumwa ye dunia, ye sirikali ngiyo twaliyao, sha zinkasi pvanu bahi, sha hata Ulaya, hata Marekani, hata Sénégal, partout dans le monde. Heze nkodo zindji zilio harumwa ye dunia, he crise ya heze produits, zipangao ze produits izo, itsiyo, ilo ntsashi, sha ngarombo Mungu ukana ye sirikali washinde wakane ye cadence inu, ze produits zikaye, nane cadence ya ukana ze produits zipvuwe, surtout nde ze produits de première nécessité, ilo gashi. Ye ngamfikiriyo dje ho djumwa omsadjadja wa bei udjihundro pvanu masiwani, hena mndru ngutsungo huza, hena mna yandzao. Ye sirikali madhwamana he service de prix wadaze ngasina muda, hena mndru ngutsungo huza, hena mna yandzao. Pvanu tsi nde zala pvondze hudja ye madjimbi pvwekao, ne zembatse huwaswili ye marunda yalo Dar es Salaam, hudja hunu Moroni, hata le vuriapa pvwekao hudja huparisa mvuriapa udjimeya, hupva le vuriapa nguhuze namna wandzao nguhuze vuriapa dzima. Harali 500, vuriapa dzima, 400. Omsadjadja wa bei ulio pvontsi dju pvanu. Non, non, izo nakandza nambe, nukana pvanu, ngu amini kanga wo msadjadja wa bei. Amini kanga wo msadjadja. Sha si nde riutriao si maraiya. Surtout nda si ma client. Mwanama Ibrahim. Naam. Moi, je te donne un exemple. Naam. Tsangu hamba djini ngamdjo. Tsidja pvala hadu ola Farid, lola dongo uze nkuhu pvala. Pvala Farid. Farid. Naam. Tsihundru mrondo wa himi. Tsi nde ze ntsu zinu, sha nde ze ntsu zila za hentsu, kuya kautsa wa handani. Tsihundru, tsihimi harumwa mrondo. Ngapvo mndru unidjuo. Hamba monsieur le conseiller. Tsi, amina nkuhu pvanu, carton, ingo tsaho manga, tsamba mtsaho dzima nale. Hamba inike 15 000, ishiando. Urenge linu nibaki mrondoni. Ani yapvo ngono au. C'est-à-dire que e raiya waye. Izo nafanya hindri, tsihulu ili pvwake épreuve. Yapvo ngono au. Tsirenge numéro yahe. Sha tsimlocaliser, e mahakama ya mhukumu. Ani uhahulu habaki pvala. Ile arnaque wala, parce que ngapvo mndru hazi tsushinda baki harumwa mrondo. Ne produit ngi, ani yere arifa hi idja haraka, idja wakati uno ngwaitsao wendji. Donc, pour lui, ngudo hula, idja ihuza he prix ka ukedja hantsiwa. Donc, yapvo mparo maraya mwanama Ibrahim. Naam. Ya ukana si maraya, ika mndru afanywa question hama ndizo, yadjitekeleze harumwa mabehewa, ya husu ndrongoo hama ndizo, parce que kena ukiri haini pvahanu pvwa huza o produit, itsahwa unu wa Komori, ritsuhantsi gendarme. Na pvo gendarme ngena hazi hahe, ngena hazi yo pare ni ngarwa. Je, wandru watsudjo udjua, ngamandzo ukenda mi harumwa nukta iyo. Je, wandru watsudjo udjua henda pvahanu pvwikao, wandru ngwadjo udjua hantsi, wandru ngwadjo udjua hantsi, mwanajeshi, yangaliye namna pvwekao, woladi yahuzao, ye mtsushinda msensibiliser wakati he corona, ye majeshi wakauzungulia harumwa ze ntsanantsa, hene mndru yatsukaza cache-nez, wakahumrenga, ili yakaze cache-nez. Je mtsudjo shinda harumwa maduka, harumwa zindru, mwehantsi majeshi, je, eza djiri hindri? Mimi zo nakandza name ndo ukana, pvanu wakati wa épidémie, harumwa santé publique, ani yo ndziro par rapport ya zinu. Parce que pvanu mwanadamu yukana mungi halimba hindru. Donc, yo ngo ikubali efficacité ya pariana harumwa wakati wa corona ne choléra. Parce que ibalwa suku wa juzi ne raisi wa daula, yapvo ngarishukuriao, wadjau, ye mawaziri concernés, mana ne ana ye personnel sanitaire, izo wafanya, emana wafanya no wiji. Sha inu yandza nihambiye ndo ukana, pvanu hata mimi, raia, mi ngami gardien. Tsihulizwe mba hindru. Na ye bei itolwa. Ha bei ikao i divisé wa harumwa ye radio, ne ze télé, ne ze réseaux sociaux za hanyu zinu. Pourquoi we raia, wahuliziwa utsohenda harumwa commissaire ilo karibu nawe, watowe istishhada, emndru wezi ngaro, parce que pvanu, Faridi tsi nde uhuzo ali, uhuzo ali nde raia, parce que uhuliziwa makarto 10, haini karto uhuliziwa he bei ya tolo. Sha ngwandzo makarto yala 10 le dzima lilipve na ule hula debeni. Haini dzima lilo lipve na wili, c'est-à-dire ngondo ahuze, ulizwa 2400, sha ngondo ahuze 2800. Ani, ika udo ngale makarto 10 yapvo ngotiyo hindri, 4000 au 5000. Ça, c'est inacceptable. Donc, yapvo ilazimu mimi raia nambe, non, c'est pas comme ça. Ndjitekeleza harumwa gendarmerie ya debeni. Pvahe magendarme, wadjifocaliser, wende harumwa ye service, ya he service de contrôle de prix. Wadjuwe, wadjuwe nkwaza ze chiffres za ze prix, wandru wao watakewa, parce que wao ngwafanya commerce illicite. Wo widzi. Na bwidzi, eka wewe bo raia, wahulemba hindru mwanama Ibrahim. Naam. Ukubali hulemba hindru ha widzi. Ye biashara wadjuwa kana pvanu ye kuungio 2400. Udja uliziwa 2800, yapvo pvaho wili, parce que husaidia wo widzi ama nduwo. Donc, yapvo ni waidi lazimu mhukumlwa. Donc, yapvo mparo maraya. Rifanye sensibilisation ya sirikali. Pvanu tsi sharti nde magendarme, tsi sharti nde service de prix. Sha sontsi pia, surtout nde ma politiciens. Rifanye sensibilisation, ridjuze raya ka pvanu, à part ya ukana sha ngo dhulumiho. Parce que sirikali ngefanyo jitihadi yahayo, irenge ze nyushuru ya ladhimu. Faridi yatowe harumwa ye produit carné. Hau fulani wahe ntsu ole luxe yatowe, ngaritoa fidia. Hama nde mafura, ngaritoa fidia. Ile o raya ushinde uhule mbapvi. Donc, yapvo tsikubali, ola raya, hamba pvanu ntsu ole nge tawao, ile hulize ali. Apvanu nkunge nge utawa, no pvala ngiyo yapvo. Donc, raya kayiri ukubali ya ukana sirikali ngiyo pvanu, hau huprotéger, sha tsena sirikali ngiyo pvanu, hau protéger tajiri, mana eka tajiri katsi, yapvo raya kuna ushindo huyo. Amtsombeni exemple ya hadisi. Mwana, mwambie exemple ikao. Naam. Nge ishiwa harumwa entsi yahatru. Ikao hakika iladhimu riredi tsosoni mwa le suala lilo. Le suala la heze prix. Donc, de la vanne. Tso de la vanne, tole bei mwana mafaridi. Ndapvo ukweli. No wakati mdjomba hangu yakahunka bo Ibrahim. Ndawe Ibrahim ngula la vanne. Naam. She condition yahe ndawe naye ho dahoni. Nda Mbembeni hau Itsandraya. Sha nde ke bei itolwa. Ngapvo? Naam. Ni bei itolwa. Sha ngo ishongwa iza uku mawe pvane bei itolwa. She mapesa kayatolwa. She sirikali kayado towa mapesa ye hula la vanne. Donc, yapvo le sale dhambi ilo, walile sirikali apva. Parce que wola uhulwe la vanne, hasa hapvihe la vanne iyo, nguihuzo pvondze, kadjalipva ola producteur. She producteur yadjalahe nde sirikali. E sirikali watowe bei. Yapvo wao mkataba waho nola yahurenge lavani, ndo ukana yahuke mapesa. Eka kadjankiwa nola tajirimu, c'est pas un problème yahe sirikali. Ngodjo humshitaki. Parce que condition, ndo ukana rifanya condition, ngorengo ze kilo 10 za lavani zahangu, hata bei idjo utolwa. Ehe. Ye bei itolwa sha apva la maproducteur, badi mtowe bei sha kamdja towa mapesa. Bo Ibrahim. Naam. Ye sirikali hula lavani. Voilà. Donc, yapvo mwandzo ni exemple iyo ukana, sisi maraya, si udjiviwa, eka ripolitize. Zila lazimu si politizewa, ili riantashe sirikali. Yapvo ndiyo. Nikaunde hulizwa mba hindru ya. Ngamdjelewa nayi ho djumwa emaesha madziro yaliyo pvanu ntsi dju, huwaswili omsadjadja wa bei baadhwi yaho wakazi ngwazirehemuo. Mimi zo nakandza. Eka mimi ndjelewa nayi. Mimi zo nakandza nami nukana, ntsina uhambia ukana emaesha katsi madziro. Sha par rapport à baadhwi za pays. Ani maesha yatru katsi madziro hakuu, parce que pvanga pvwa ngwalo iho, e maesha yalo madziro ha namna ikao, kwatsushinda bo Ibrahima. Naam. Ye produit kayitsi. Amtsuambia waka wa hamna mouvement pvanu kana ye pétrole itawa. Na zina ndrabo. Ani ngotsona station ngena gashi djindji kadjashinda huza. Ze égérie za wandru kwatsushindo zitowa, parce que ngena muda lazimu yahuze le gashi, ngonambiwa wandru kana, pvanga djoka utowa maubili yatrende yahuze windji wandru wake pvala wendji, watriye ye tambu ila, na pvala ye raiya, ayi, ye dhwamana wa gashi, uagizo le gashi udja hunu ndani, kadjatowa uka le gashi kalitsi. Donc, sisi wa Komori, si udjiviwa na sive, eka sive ikao, ngalendao, la antashe sirikali. Ndeze bei, mi ndjahambia, eze bei ngazitolilwao ili zike hambwani. Parce que inflation, yo ngiyo, sisi ngasi wema. Parce que inflation yatru ngiyo à 5%. Na mdru hambia Marekani ngiyo à 7, Farantsa ngiyo à 5. Ani ze bei izo ngizo hali rahana hunu. Sha hula tsena ngapvo wakati ikao kwatsuhundre produit. Mnyezi Mungu harishili, hala ani, ze dua zahe wa Komori, ne sirikali, ne jitihadi ya raisi wa daula, ne sirikali. E mashuhuli ngapvirao, yasa yapvire mendji, kwatsina ukana ngapvo carence ya produit. Kapvanu kartsutowa ba kapvatsi ntsohole, ye wandzo yatowe djele ula mapesa ungu pvendzo. She ntsohole ngiyo, heni mahala udjo hundra ngudjo ihundra. Haya, kapvatsi dine itso ufanyiha, parce que produit ngiyo hali mbapvi, sha ngarilo mbio, ili inflation, wono ye raisi wa daula. Hausoni mwe wizara ya éducation, wafanya namna hata, ani, ye mafundi, hau wangu haza sirikali, ikao kwadjafanya ze avancement, ze avancement zifanyiwa. Na avancement yo ngendo yandjeze salaire, neka salaire yendjeza, yapvo ngondo wapvunguze mbapvi inflation, parce que yapvo ngodjo shinda hule baadhwi za produit. Yapvo tsi nde mafundi bayi, tsi ndo wandru wa sirikali bayi, sha tsena ye privé. Ilazimu wafanye namna ya mwinjilio entre, yahe mapartenaire watru wahe, ya public privé, wangwaelewane, ze salaire ziheye. E daula ngiyo haki. Na e daula ngwadjo ufanya jitihadi hata e salaire ziheye. Sha kazina utsodjua uheya comme ça tout de suite. Na si ngaridjuao ye budget hatru. Donc, ngamwaparo wa Komori, niwamakinishe sur ce sujet, ya ukana, ngarendo mbio sirikali, riangalie namna hata ye inflation iliyo, ishinde isihe mbapvi ntiti, ili raiya yashinde yadohula mahindru. Nipare madhwamana watru wa malimadji. Kana mtafadhwali. Hama nde iliyo hamba furi ya pa ikao ngodjimiyao. Omfuri ya pa udjimiyao mwanama Ibrahim. Ashe, efuri ya pa liuziwa he bei kawaida. Sha utsambe pvanu wo imanga hadja, hau wo ifonctionnaire, na nimulize mafuri ya pa mayili. Non. Na ngudjuo kana kartsina raha ra karidja unde bahati ya ushinda rifanye namna hata le furi ya pa rishinde rili conserver. Donc, yapvo mparo walimadji. Ikao ze produit ngazanguo pvanu ntsi dju. Washinde wendelee namna hata ye produit ishinde iparihane motsi, ife rahisi mbapvi. Sha ezila riwadjikizao pvondze, ngamkoni bo wa Komori ukana, kazina uparo kana carence. Retso fanya jitihadi ili ye produit ike harumwa yentsi, yo nde hadafu yahe raisi wa daula, ikao ngamshukuriyo. Na hupveshea marahaba, hosoni mwa ye raisi wa daula, hoshinda yehe ntsi sirikali ya wanazidjari. Yatrendeze, ye secrétaire général adjoint, ne secrétaire général wahe parti, ikao wo ndo walona ye jukumu ya hushinda waone namna yahe ya ho mkontsi wa kisirikali, nande secrétaire général du gouvernement, ha décret yatolwa ikao, nge mnikao ze hutwamu. Ili yashinde yafanye namna hata ila, yaani ula mzino, ila musique gouvernementale, ishinde yende hata emawaziri washinde wawaswilishe mission yahawo. Naam, marahaba mendji oharumwa le suala lahatru. Djabu ya ukaya ngaridjo udhukuru suala muhimu ikao linu ngaliremao owakazi wa Komori zinyakati za mwiso zinu. Ndilo suala lahusu ze taabu za mwenje ikao ngaziparihanihao ze dakika za mwiso zinu, oharumwa emakati ya mwiso yanu ngawuparihanihao na ukosefu wa mwenje, wenda mno harumwa omdji wezi wa Moroni, no harumwa emidji ikao izingiza omdji wezi wa Moroni. Hali kadhalika usiku wa djana riono wadzadze wahatru waho mdji mtukufu wa Ikoni wabalia bougie ili honesa masikitifu yahawo hudjumwa ze taabu za mwenje ikao ngaziwaremao kabisa oharumwa omdji wu. Holiho ndawe hudjumwa ye nukta inu, engodjo elezadje? Handani, inukta yahe énergie, inukta ikao ngiyo prioritaire, ngiyo prioritaire hosoni mwe sirikali. C'est pourquoi ye raisi wahe daula yarenga twabibu efficace na docteur Aboubacar. Tsimvumbua pvala, yamnika ye ministère de l'énergie. Ila tsi bure. Wandru wamba kadjafanya énergie, yafanya santé. Sha c'est un médecin. Ikao ye uonesa ye rigueur yahahe. Aboubacar, waziri wa énergie. Ye uonesa efficacité yahahe. Ye uonesa jitihadi yahahe. Ye uonesa namna. Iyo ndo pvahanu ye raisi wahe daula harumwa le suala la mwenje, kwezi bo wa Komori yalirenga en main. Mana harenge ye poste hayinike mndru yastahiki. Udjo tsanganyiha ne mwana mazuki wangu, Swalihi Mohamed Djunaid. Ikao Swalihi Mohamed Djunaid hafanya hazi zindji hosoni mwa énergie yahatru. Swalihi Mohamed Djunaid hafanya ndrongoo zindji hosoni mwa énergie yahatru bo wa Komori. Donc, ngapvo mikataba mindji yasinyiwa. Ngapvo énergie solaire ikao ngiyo en cours, raha kedjatimu. Na ritsuamba ezili harumwa énergie ifanyiwa harumwa intsi ya Itsandraha, ifanyiwa harumwa intsi ya Mitsamihuli. Ze mégawatts izo zatsanganyiha bo wa Komori, ngaridjo ulawa harumwa tabu ya mwenje dans toutes les îles de Comores. Pourquoi ? Parce que inu ndrongoo ikao irengewa ne raisi wahe daula, ngetwao ndziani ne waziri wa énergie wadzima ne mwana ma Swalihi Mohamed Djunaid, directeur général wa Sonelec. Donc, ngamdjuao ukana zinu zombo, wakati rilo na problème, parce que izo zombo zafanywa ni wanadamu. Ngapvo mécanique zindji, ikao zandiso panne. Ngamdjo shukuria, parce que kandja shukuria, apvo karina weze, karina wendjeziziwa, Simbadjini, sina rihundra umwenje, ele panneau lila, no motori ulo Fumbuni. Yapvo ngarishukuriao ye raisi wahe daula, ngarishukuriao Youssouf Mohamed Ali Belou, ngarishukuriao ze juhudi wadjau zahe directeur général wa Sonelec. Yapvo hata ngapvo mabavu tsena wahundrao pvanu umwenje wa Sonelec. Ngoshukuriyo ho, ha namnadje, napvo wadzadze wa Ikoni djana wadjusa ledji. Mandzo niwambie. Harimwa midji ngapvo ukosefu wa mwenje. Izo nakandza niwambie mwana ma ndo ukana, zila kazina uparihana d'ici à long terme. Ngarendao mbio ye sirikali. Ha utrendewa ne raisi wahe daula. Wamwidja ne secrétariat général du gouvernement. Nana wadjau le docteur Aboubacar, waziri wa énergie, hutsanganyiha ne matechnicien ya utrendelwa ne directeur wa Sonelec, ze tabu zila zilawe, zadisa, ngazidjo handiso lawa. Parce que mndru hambia hadisi ndo ukana, une partie yahe she isiwa, pvangu ngwahundro mwenje. Sha pvanu ntsina udjo utimizi na ndjo wambia Ibrahima, bose uka motro, sha uka pvanu. Ngapvo sirikali yapvira pvanu. Wakaufanya voti, ratsoleshelezana. Wakaufanya voti, bahe budget ya mwando wakauitwalia, namnadje ridjo hula magandile, na bougie, ridje riwaze ze bulletin. Yapvo kapvadjaka mwenje. Ngapvo sirikali yapvira pvanu mwezi wa tsumu. Ye raisi wa daula yakahutubilia wakazi. Yo ipviri pvanu. Kono udjo urinika leçon. Ye raisi waye hamba ukana namwatsahe makome. Mlime miri mizungu. Mdroniha. Sisi tsi nde namna iyo. Kweli ngapvo tabu ya mwenje, ngapvo carence. Sha kapvatsi mwenje ngasi harumwa 65% wa Komori ngwao mwenje. Donc, ye 45, ani ye 35 yabaki. Ngarendo mbio d'ici 3 mois. Ze ndrongoo izo zirésolve. Donc, yapvo mwandzo ni uke yakini ukana ike mapanneaux solaires, ne mikataba ya solaire ya sinyewa, ne directeur général wa Sonelec, ne wizara ya énergie, hautrendelewa ni Docteur Abubakar. Pvamwedja no utukufu, wo mtsanganyiho wahe coordination yahe secrétariat général du gouvernement. Ngari mikaoni miadibu wa Komori ka d'ici les 4 mois à venir, wa Komori kamna ukana problème ya mwenje. Iyo ngamumraswireni. Sha mtsidiwaze bo wa Komori, ya uka wandzo warinike leçon hapvaha, wamwambioni ukana mfanyao, wao ndo wakautwalia ze budget zahao za ukana mdo hula makome. Si karina umba bani mhule makome. Ngarendo mbio, ze ampoules zahanyu, ne ze congélateurs zahanyu, une partie, ya 35%, ya une partie de la population comorienne, wakena mwenje 24 sur 24, djeheli ka ngapvo partie yaho wa Komori, walo Ndzuwani, walo Mwali, walo harumwa she isiwa sha Ngazidja, ngwaona mwenje. Sha izo hali za sirikali zapvira kwadjaka apvo. Sirikali ya Ikililu kwadjaka apvo, sirikali ya Abdullah kwadjaka apvo. Sha Azali pvo yahadja en 2016, mtsidiwaze, ongwandisa, ye hindri ni handani ya hahe, handani ya renge hindri, haulu moteur. Zidja ziminya, c'est comme ça. Parce que izo zifanywa ni mwanadamu, yapvo lazimu zikane mpani. Raisi wahe daula hadja hata, omwisoni hunu. Hamika ye mwana ma Docteur Abubakar, ikao c'est un médecin kweli, be rigueur yahahe, ne jitihadi yahahe, ne sérieux yahahe. Hainkiwa, yadhwaminishiwa, yatsahe solution yahe le delaho la mwenje. Ngutsanganyiho na ndo, ngutsanganyiho ne directeur de cabinet wahe raisi wahe daula, Youssouf Mohamed Ali Belou, rahimahullah. Mnyezi Mungu namnike nguvu na ununu, mana eka mndru amba rahma huo tsi mndru yahafa. Nane secrétaire général du gouvernement, watsina hudiwaza ye directeur général wa Sonelec. Du, bo wa Komori ngamwambioni, Abdallah Mohamed Mansour, ikao nde conseiller politique wa directeur de cabinet chargé de la défense. Ngamwambioni bo mwana ma Ibrahim, à travers ya hindri ni yaho ya ukana, nge, ye daula ngendo mbio. He jitihadi yahe raisi wahe daula, wake mwenje d'ici 4 mois, wa Komori wakena mwenje. Izo karitsu hamba hasardement, sha ngarambao ha efficacité. Donc, yapvo mwandzo nimwambia ukana, o wandru zahatru wa Ikoni, ni wastehiu, watukufu. Ngarumbao ukana d'ici ye mezi idjao kamna hubala buji, nana kamdjwambia ukana ye makomersa kwana uwadjiri buji tsena. Ayi kwana uwagiza buji tsena, udja harumwa entsi yahatru. Mana ngaridjo ukana mwenje, heze juhudi ikao nde za pvandziani, ne mikataba yasinyiwa, baina yahe sirikali, ne mashirika ya pao mwenje wa djuwa, ne mashirika ya pao mwenje wendao ha heledza, na ne mashirika ya pao mwenje hasibabu madji. Na ne mashirika ya pao mwenje hasibabu upepvo. Ze fikira izo zitrwa ndziani, ne raisi wahe daula, ne secrétaire général du gouvernement, ne directeur de cabinet, wamwidja, no utukufu wahe waziri wahe énergie, ne directeur général de la Sonelec. Donc, mwana ma Ibrahim, ngamparo wadzadze hatru, ukana ye message mwafanya. Message, sha na amini ukana, ye jitihadi ngefanyiwao, hata wakati udjao, mkane mwenje, harumwa étendue du territoire national. Naam, marahaba mendji holiho ndaula wakati wekao leo, hurukubalia ya udjiri hadisi pvwadzima nawe. Ima humna message hindri, wadjwandza umbehe haukaya, rikana takriban ya dakika 40, dakika 40. Déjà ngasi, sa zinu kupve kanga pvo mna suala nabidi nihuzise. Ndje wahina huzisa haula wakati wekao, rikani wo ukamshashi kabisa. Handani, marahaba mwana ma Ibrahim, nukani umesheni marahaba, wadja hunu biro, ili rifanye umpango unu. Ndo ukana mferesheo ye secrétaire général wahe sirikali, heze dhwamana nkuu yankiwazo, ikao zimstahiki au niveau technique, au niveau politique, au niveau yahe jeunesse. Nifereshe wadjau, ye directeur de cabinet chargé de la défense, mze wahangu, mbaba hangu, mwandzani wangu, ikao hanirenge dhwamana, nike conseiller wahahe, na kadjanirenga dhwamana yatsonika linu, sha alhamdulillah, si ushawiriana pvwadzima. Niwambie ukana ye sirikali bo wa Komori, ihantsiwa he djirma yahanyu bo wa Komori. Wao wana wa Komori, walo ne compétence technique, walo ne compétence politique. Wa coordonné wao ne secrétariat général yahe sirikali, yatrendelwa ni Nour El Fath. Rambe ukana, ye madhwamana wadjoka urengwa ni Nour El Fath, wakane jitihadi ya umu accompagner. Ili ye harihari iliyo, le balbala liliyo lishinde lilawe. Ya ukana ngasi harumwa sirikali ikao, ye raisi wahe daula, ye nde chef du gouvernement, Yapvo ilazimu baadhwi za compétences zinkiwa ye administration centrale yahatru, na ye administration centrale yahe sirikali, yo nde secrétariat général yahe sirikali. Niambie Wakomori ya ukana ye mahutadjio yahanyu yarengwa en compte ne raisi wahe daula. Hayatia harumwa ye feuille de route ya haina waziri yakahumika. Hususwan ndo mwenje. Mana hanika ye docteur. Dhwamana nimdjuwao, bwana docteur Abubakar. Ikao ye mndru rigueur, riziono izo yafanya harumwa ye covid bo Wakomori. Hashindi ha conseiller raisi wahe daula. Ha conseiller she ikao shakapvo ye covid. Hadja tsena, docteur Abubakar hakana secrétariat général de la santé. Wadja baadhwi za nyiwade zindji, paludisme indji, e choléra idja, sha hashindi ha maîtriser kabla yadjenda harumwa wizara ya énergie. Yo ndo pvahanu ye raisi wahe daula yamremarquer, haila rigueur yahahe, haila hindri, haila msomo yalo nuwo, yende yake twabibu, hautsanganyiha ne secrétariat général du gouvernement, hautsanganyiha ne direction de cabinet yahe raisi wahe daula, wabwidja watsina udiwaza ye mtukufu directeur général wa Sonelec, bwana Swalihi Mohamed Djunaid, ikao ngamtoso ze juhudi zahahe, he namna ngwendo mbio. Inu kena utsokiri mndru atsofanya djau, omwenje wendzao, omwenje udje la. Djunaid ngufanyo zijitihadi zahe. Katsulala, katsusiwa, ngubaki biro, ili zenu ngwezo zenu. Hautimizi, ngambesheleo ye Mbadjini marahaba. Oliho nde accueil nkuu yafanyiwa ye raisi wahe daula. Nana wo mdji mtukufu wahatru wa Uziwani. Ngari ushukuriao, enamna raisi yarengwa, hasibabu de nomination yahe mwananyasi, mwandzani watru, mkakaribu nasi, bwana Ibrahim Mohamed Abdourazak. Ikao Ibrahim Mohamed Abdourazak hastahiki, ho msomo wahahe. Ho unafa, he namna hadunguka nda ine population. Ngamparo ye mwanama waziri wahe mali. Nimwambie ukana, ngawe jukumu wadjau, hazi inu rambao zinu. Ngawe mengoni mwa wandru ikao waladhimu utejitahidi, ili ye maesha he mkomori yashinde yende, nguzifanyo, mana ye grève yahe mafundi, hautsanganyihana ne waziri waho msomo, ishindi kedjende la tahule, wananyasi, wana hatru, wananyasho hatru, wasutene, nana ngwende mbio, wadjau, ze ndrongoo izo zidje ndziani, ze avancement izo, ne ze salaire. Ngamshukuriyo ye wananyasi wao, nishukuriye ye parti CRC, nana nishukuriye madhwamana, niwambiye ukana, ola Abdallah Mohamed Mansour, conseiller politique wahe raisi wahe daula, nge dingoni mwe raisi wahe daula, nge dingoni mwe directeur de cabinet chargé de la défense, nane secrétariat général du gouvernement, nana wadjau nge dungoni mwe sirikali kamili, naye harendeha. Ani yende harendeha ukana, haini wadjo undru ha bali ya siasa, bali ya siasa, kena udjwa hureme raisi wahe daula, hau ireme sirikali, ngudjo halale dingoni mreme, emana yenge dingoni mwe raisi wahe daula, hata mpaka shangu shipula shaitswa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, marahaba mendji wangalizi wa Stamil Fatru wandzani wekao mkauridunga oharumwa ze mbao za kimatrangazo za hiyontsi, rikao udjihundra pvwadzima na Abdillahi Musa. Abdallah Mohamed. Abdallah Mohamed Musa. Abdallah Mohamed Mansour. Abdallah Mohamed Mansour, wekao leo ndo rakahundra ibahati nane zilira zinu yasi uhadisi pvwadzima naye. Oharumwa masuala mendji ridhukuru le suala la alikianao ye maesha madziro na ihadhukuru ya uka le suala linu itsuhali yapvo ngalidjo henda no ubadilishiha. Djabu ya uka le suala lahusu omwenje halihakikisha hosoni mwe ze mbawa za kimatrangazo za hiyontsi, hosoni mwa wakazi wa Komoro hawadjau ya ukaya owadzadze hatru wadjuha usiku wa djana haswatan wa Ikoni wakana ze buji zila wakahonesa emasikitifu yahao holiho ndo ukosefu wa mwenje uparihanihao kabisa oharumwa omdji wa Ikoni. Naye hadhukuru le suala linu ya ukaya tsi harumwa mezi pvanu le suala linu ngalidjo ukaza kifu. Hata mpaka nda pvanu wastamili Fatru wandzani wekao mkauridunga pvala hata mpaka nde makati yanu ngaridjo hundra apvenge oharumwa dakika zindrwadjine ze djamaa pia. Salam, ahsantum.